Хӗрлӗ автан ташша ярсан ӑна чарма кансӗр. Пушар республикӑри кашни районах хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Красноармейски районӗнче халӗ вут аллине тӑссан та ытла алхасаймасть. 32-мӗш пушар чаҫӗнче тепӗр вӑй хушӑнчӗ. Ҫӗнӗ машинӑллӑ пулчӗ вӑл. Техникӑна тӗрӗсленӗ ҫӗре Алена Алтуховӑпа Георгий Кривошеин хутшӑнчӗҫ. Акӑ вӑл, паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен, цифра мелӗпе ӗҫлекен хӗп-хӗрлӗ автомашина. Маларах пусмана хӑйне уйрӑм илсе ҫӳренӗ пулсан, халӗ вӑл машин тӑрринче. Ятарласа вӗреннӗ ҫын хӑпартать ӑна. 5-мӗш хута ҫити ҫӗкленме пултарать вӑл. Вӗр ҫӗнӗскерӗн малашне пулӑшу ыйтса чӗннӗ шӑнкӑрав хыҫҫӑн пӗрре мар ҫула тухма тивӗ. Кӑҫал ҫуллахи кунсем шӑрӑх тӑчӗҫ. Чӑваш Республикинчи синкерлӗ лару-тӑрупа граждан сыхлавӗн патшалӑх комитечӗ ҫакна тимлет. Ҫавна май ҫулӑмпа кӗрешекенсене техникӑпа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 4 пушар чаҫне машинӑпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи ҫул 2 пушар чаҫне Шӑмӑршӑ районӗнче, Красноармейск районӗнче ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтеретпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ ҫав ӗҫе йӗркелесе пырать. Ҫӗнӗ машина уҫҫине парнеленӗ чухне, паллах, ӗҫре палӑрнисене саламлама та манмарӗҫ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта 16 пушар пулнӑ пулсан, кӑҫал та 16 пушар пулса иртрӗ. Шел пулин те, пӗлтӗрхи пекех вут-ҫулӑмра икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлчӗ. Пушарсем ытларах кил хуҫалӑхсенче тухаҫҫӗ. Мунчасем, сарайсем, пӳрт-ҫурт ҫунать. Вӑрӑ илет те юлать. Пушар вара нимӗн хӑвармасӑр тӗп тӑвать. Ҫакна ватти-вӗтти те асра тытмалла. Чебурашка ача садӗнче те эвакуаци вӗрентӗвӗ иртрӗ. Кунти ӗҫченсем 112 номерпе шӑнкӑравласа садикре пушар тухнине систерчӗҫ. Сирена сассине илтсен воспитательсем ҫеҫ мар, шӑпӑрлансем те хыпаланчӗҫ. Тумланмалла, алла-аллӑн тытӑнса урама тухмалла. Инкек алӑкран шаккасан ҫак йӗркене пӑхӑнмаллине пӗлеҫҫӗ пӗчӗккисем. 5 минут та иртмерӗ, пушар машини садик умне ҫитсе тӑчӗ. Ҫулӑм кӗпе-йӗм ҫумалли блокра тухнӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем ҫак самантра мӗн шухӑшлаҫҫӗ-ха? Ҫав пушар вӑхӑтӗнче ҫитсен сразу ӗнтӗ атьсем юлни, юлманни, шведсем сӳнтерни, сӳнтерменни, кас пур-и, ҫук-и, вилнисем ан пулччӑр ӗнтӗ ачисене, тӑрса юлнисем, вӗсене ҫӑлас пек пирӗн. Ҫавна шутласа кӗрсе каятпӑр шалалла. Хамӑр ҫинчен те шутлас пӗт ӗнтӗ, ну, в основном пирӗн ӗҫ халӑха ҫӑласси, пулӑшасси. Районта кӑҫал 16 пушар тухнӑ пулсан, ытларахӑшӗ уйрӑм хуҫалӑхра. Ҫакна мала кӑларсах ҫулӑмпа кӗрешекенсем килӗрен киле ҫӳресе асӑрхаттару хучӗсем салатрӗҫ. Если вдруг пользуюсь хоть тем же задымлений, вӑхӑтра звонить тумалла студиона чӗнеп мне пожарная охрана. Вутпа кӗрешекенсем каланӑ тӑрӑх, кӑмакана кирпӗчпе хупласа витмелле, электричество пралукне ҫӗрпе пӗрлештерсе сармалла. Виталий Овчинников хуҫалӑхӗнче шӑпах мунчана пушар хӑрушсӑрлӑхӗн пур правилине те пӑхӑнса ҫӗкленӗ. Красноармейски салинчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин.